Ami ta Gerrit Schotte. Laga nos tur ta di akuerdo ku un kos, nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó, pasó un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi di nueb'or pa dies'or, tur djaweps di och'or pa nueb'or i tur djasabra di och'or pa nueb'or di anochi riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv strepi channel strepi Schottegerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo dikon un mihó Kòrsou ta posibel. Pueblo di Kòrsou, bon nochi. Un bon bini un bia mas den nos programa aki for di sede di Movementu Futuro Kòrsou, transmishon via Radio Mas. Pueblo di Kòrsou bon nochi, ami Jacinta Constancia bo humilde sirbidó akinan den sede di MFK. Pueblo si mi bisa bo algu keren, aki den ta lata lata di hende. Fora nos a drenta aki dena, un grupo grandi di hende ku a reuní pa kumpra lòt. Sí, pasobra awor aki, awor anochi aki, ba basta ratu kaba, te ku dies or di anochi, kada hende por drenta i kumpra nan lòt pa gana e dos outonan. Bosan tur ta kòrda e propaganda, tòg? E propaganda di Gibi ku ta bisa, Dos auto, sinku florin dos auto, sinku florin dos auto, sinku florin dos auto, sinku florin dos auto. Awel mi pueblo di Kòrsou, kuater lòt, normal lo sali bo binti florin, pero pa diesinku florin bo ta haña kuater lòt. Shete lòt, normal lo saka sali bo 35 florin, bo ta hañ'é pa bintisinku florin. Ke mindi kuater lòt pa diesinku florin, Shete lòt pa 25 florin, anto dies lòt normal lo baña 50 florin. Bo ta esaki tambe 35 florin. Anto si bo tin bo lòtnan bieu, osea kada be mi ta bisa, mi ta ripití esaki, si bo tin bo lòtnan bieu, bini ku bo lòtnan bieu. Pasobra bo sa ki ta tristu? Si bo number bieu mester sali anto bo no ta den wega. Omi ke men, bo por kumpra par nobo, pero bin ke bieu tambe, paga bo sinku florin, risibí bo stèmpel ku nos ta pone pa bo ku tur nos amor. Awor, ta bon pa sa tambe ku dos outo no pa sinku florin ta wega! Pasobra ta fásil pa gana ni un outo pa sinku florin. Awor ki bo ta gana dos outo pa solamente sinku florin. Ke mende bo por bin ku bo rifa bieu, bo sa stèmple pa bo, òf bo ta bin kumpra nobo, bo ta kumpra kuater lòt pa diesinku florin, shete lòt pa bintisinku florin, dies lòt pa 35 florin, Òf bo ta bini ku bo lòtnan bieu i nos ta stèmpel ku tur amor pa bo. Aki mi ta mira un kolega di mi ku a serká nos den e sala aki. Andrade dushi kun bai? Bon, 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 Bo ta keido nochi abo. Andrade pasa serka mi aki un ratu no. Ta ki bo ta keido awor nochi aki ki banda nan? Tama mi kumpariente ku kumpari lòt aki. Momenta no. Nos ta bai pasobra dia 28 autonan mester bai. Pueblo di Kòrsou mester gana e autonan aki. Awor mi ta mira unu, dos, señora kon bai? Kon bai? Tur kos ta bon? Bon, bon. Aha, meneer, kon bai? Tur kos ta bon? Bon danki, bo usa mi sueldo ki nan, anto mi ta spera tur hende ku bo sali sport, bo sali trabou, bo bla warda lora ki nan te ku sinku pasá e dies nos ei. Ah, hopi great, hopi great. Bo chòmber, abo si ta bo mama mag kumpra pa bo. Abo mag kumpra lòt. Bo a bin kompañá bo mama? Kon yama bo? Kon yama bo? Dushi bino, bo tin bèrgwensa papia ku mi? Kon yama bo? Kita bo nòmber? Mi ta bo nòmber. Andrade kon yam'é? Asharon. Asharon. No Asharon di Radio Directi. Ah, ok. Anto abo muchòmber kon yama bo? Jen Jen. Ah, Jen Jen. Jen Jen mes yama bo? Esta bo beina? Ah, bon bini serka nos aki nana pa kumpra nos lòtnan serka nos. Bon bini dushinan, hopi suerte, nos tei akinan na sede di MFK, tur hende ta bon bini, bosnan tambe kumpra boso lòt, bo por stèmpel bosnan bieu serka nos koleganan ku tei presente, pero tambe bo por kumpra nobo. Ke bini kòrda bon dushinan, kuater lòt, diesinku florin, shete lòt, bintisinku florin, dies lòt, trintisinku florin. Kuminsá Andrade ta den bosnan banda ei, ke mende ku e kos ta pèrta pega. Andrade ta pone algo ariba of no Andrade mi amigo? Completo completo no sé no sé no sé. Esta dushi mi pueblo di Kòrsou un ambiente total un ambiente total serka nos aki na MFK kore yega kumpra bo lòtnan pasobra dia 28 ta ultimo fecha. Bo mester a yega bo kumpra bo lòt nan serka nos aki den sede, pasobra mas trempan bo kumpra bo lòt pa asina ei bo tin e number gana. Bo mester sa no tin masha buki aki nada, no tin masha blachi mas den nan, ke mende bo tin ku kore bin lihe pa bo ranka bo son di bo suèldu, pasobra aki sa ta kua kua ta e blachi ku ta gana, pero mihó bo kumpra bo lòt pa bo ta den, anto asina ei ora bo ta den semper bo ta gana, si bo tin kumpra bo tin bien lubida. Bo no chupia mas shonnan. Ay nos ta den un ambiente dushi aki. Ami mes tin parlot, mi tin ku bin stempel esnan ku mi tin kaba, anto alabes tambe mi tin ku kumpra un par. Bo mes sa kon ku bai bin mester wak un auto nobo si no. Mi ta kere ta bon na su luga. Sherman! Completo. Bo tambe ta aki anto? Esta Bo dushi. tin ku dies lotnan bieu. Pa bo stempelnan. Pa bo stempelnan. Ki men korta bon ripiti. I gana. Bon korta tambe ku nos tin maraton tambe no. Ok. Djasabra wo 23 ku 24 tin un maraton ku bai tuma luga henter dia ke men den historia esaki ta prome bia ku bai tuma luga. Ke men bo ta bisando mi ku dia 23 ku 24 tin un maraton ku ta kuminsá ki ora? E kuminsá fin meinta nuebe or bati bai kue te anochi la. Ke men di nuebe or i mainta 23 23 bati djasabra. bai Te e djadumingu. Exactamente. Ke men bo wak bo tur hende tei paso bo bini te laat ku tin e sueldo bai kaba. Ke men di, Awe tin tur hende akinan presente pa kumpra lòtnan, esnan ku ta den outo tambe ta bon bini pa e kumpra lòtnan ku tin, anto si sobra, mi ta si sobra 23 ku 24 tin e maraton. Ku ta weekend binidero awor aki djasabra ku djadumingu Ta un maraton tremendo ke men sòru pa tur hende besindario di Saliña, Kòrsou kompleto bin hasi uso dje ganga. Esta dushi, na mi bebe un tiki dje awa di lovers aki hombre. Esta bon, mm, esta dushi. Pero ke papiando di awa no, nos ta mira tambe ku nos tin agua lectra ku ta pasando den momentonan dificil ku e embote di awa pa loke ta loke ta trata awa claro. Ta spera tur cos keda cla, cos worde soluciona. En todo caso nos tin lovers pa nos bebe durante di e temponan wardando e turbulencia cu t'ey pa loke ta trata e trabounan cu tin cu worde haci. Pero un bia mas nos t'ey akinan, corda bon shownan, si bo bin awoki bo ta haña un brasa, un sunchi cerca mi, anto bo ta cumpra bo lot tambe mas cu claro cerca nos coleganan cu t'ey presente akinan pa asina ey bo disfruta di un ambiente agradabel cu tin. Tur hende ta bon bini. Tin par pasapalo on the house, pero di mes e pasapalonan ta ten ten tin na stock, ta nifica cu e pasapalonan cu nos tin aki nan di Gilbert Catering, nan ta na stock aki nan cerca nos, pero ora caba caba si mi amornan, ke men bo ta pasa cumpra bo lot, tuma un boter di awa lover cerca nos, tuma par pasapalo cu nos tin di Gilbert Catering, tan ten tin na stock, mi ta ripiti esey pa evita cu ora wende yega mas aki rato pasapalo caba, ban bisa cu señora Constancia a priminti, ke men tin un cantidad Grandi aki, mi meti un un den mi boka ta kou aki, mi ta spera boso tei na tempu pa asina bosan tambe por haña un di lòtnan. Awe anochi nos ta be papia riba un tema masha importante. Ayera por sierto nos a bai un entiero di un grupo di famia ayana na Boca Samí, anto nos a kòmbersá un ratu largu ku Minister Whiteman, mi mester bisa un enkuentro hopi agradabel tòg den tristesa. Kaminda nos a kòmbersá ku otro amenamente, interkambiá, trese puntonan dilanti, anto kaminda mi por bisa i rekonosé tambe ku Minister Whiteman a papia abrí, duna su kontribushon riba diferente puntonan i ta abrí tambe pa duna su koperashon i sosten. Esei ta loke mi a apresiá tambe. Anto mi ta mira inderdat ku den e trankilidat aya na Boka Samí, Boka Samí semper ta kibra tur eis, trese trankilidat i pas. Ta demostrá tambe ku por traha huntu den un direkshon na bienestar di pueblo di Kòrsou. Mesora tambe mi ta indiká ku tin un un komunikado ku lo sali mañana den diferente korantnan aki na Kòrsou kaminda pueblo di Kòrsou tòg ta bini e atenshon pa e prekupashon ku nan tin pa loke ta trata e plaga di sangura den diferente barionan i bibienda. Nos tur sa ku pa diferente dianan kaba tras di lomba nos ta haña nos ku un plaga grandi di sangura ku ta asotá nos pais. Nos ta bisa ku e sanguranan aki no ta e problema mayó, e problema mayó ta ku e sanguranan aki ta transmití tambe dengue anto ku chikungunya. Esei ta e nòmber ku nos a trese dilanti, chikungunya. e por transmití esaki tambe na nos dushi hendenan di Kòrsou. Anto alabes tambe e problema aki ta bira grandi, pasobra ántes bo ta bisa, wak, bo ta wòrdu piká dor di un muskita, un sangura, algu chikitu, pero awor aki e hende ta un tiki mas preokupá, pasobra e lokual ku ta pasa ku bo no ta keda na e piká òf e mordé di e insekto, e ta bai aun mas leu. Anto esei ta pone ku nos preokupashon a oumentá. Awe mèrdia nos a tende, òf meinta nos a tende, preokupashon di pueblo di Kòrsou na diferente radio i emisora aki na Kòrsou, kaminda nan tabata grita kasi ousilio pa pidi yudansa pa e plaga i e problemátika di sangura ku ta asotá nos pais. Nos a tende señora Nilda Maduro di Jaro ku a trese su preokupashon dilanti, pero nos tin tambe otro habitantenan di Kòrsou a indiká ku e plaga aki ta birando un problema mayó, anto ku tin ku trese solushon den esaki. Netamente p'esei, basá riba e preokupashon di pueblo di Kòrsou, m'a traha un karta ku mañan mainta mi tin sigur ku Presidente di Staten, señor Franco lo haña esaki, anto lo hasi tur lokual ta nesesario na su alkanse pa Minister di Salú Públiko, señor Whiteman, por haña e karta aki pa asina ei diskutí e kontenido Pa wak en todo kaso kiko por hasi na bienestar di pueblo di Kòrsou. Ora por sigui wak e kontenido di e karta, m'a indiká komo parlamentario pa Movementu Futuro Kòrsou, mi ta sumamente preokupá, preokupá pa e problemátika di sangura, spuitmentu tambe i e síntomanan di e vírus chikungunya. Mi ta spèl'e masha trankil di mi, so mi ke evitá di pronunsi'é robes. Anto esei a pone nos tòg para ketu pa wak kiko i kon, kual forma, Ministerio di Salú Públiko, Medio Ambiente i Naturalesa huntu ku Minister Whiteman por trese, mi ta kere, un tiki solushon i trankilidat. Laga nos ta franko, pueblo di Kòrsou. Bo ta bisa, nos grandinan, nos pueblo ta un tiki preokupá pasobra tur dia nan ta tende ku tin asalto, atrako, problema, kriminalidat ta oumentá, violensia. Anto nan ta bisa, Nan tin miedu di hasta sali kas pa nan wòrdu atraká. Awor ki nan ta keda nan kas wak nan televishon, anto nan ta wòrdu atraká dor di plaga di sangura. Anto e plaga di sangura aki no ta keda di nan. E loke ta e plaga aki por yega asina leu ku e por haña e dengue òf e chinkungunya ku ta hink'el den un problema mayor. Nos a papia ku diferente dòkternan, espertonan. Nos tin asta dòkter Dorothy Yanga ku a duna algun informashon básiko tambe di e e problemátika aki. Dice ki mi ta dun'é tambe chèns kòrtiku di splika kiko nos por hasi pa trese kambio den e situashon aki. Laga nos ta franko, mi pueblo di Kòrsou. Awor diferente parti di mundu, pa nos bisa mundu kompletu, ta bezig, su vishon ta konsentrá riba un mundu mas bèrdè, pa konservá energia i hasi mas uso di energia natural, esta bèrdè. Nos aki na Kòrsou ta hasi kontrario. Nos no ta kuida e bida di hende, en todo kaso hasi tur lokual ta nesesario pa e hende por biba mas natural i mas salú. E pueblo di Kòrsou na e momentu aki ta konfrontá ku problemanan di sangura den diferente barionan. Mi ta duna di konosé ku komo representante di pueblo di Kòrsou ta mi responsabilidat komo parlamentario pa kontrolá gobièrnu i pa hasi preguntanan ku mester trese kontesta i klaridat riba e lokual ta e punto di diskushon aki pa asina ei nos por haña nos kontestanan. Kabinete Asjes pa medio di Minister Salú Públiko den e promé siman di luna di agosto a duna di konosé Ku e departamento di THZ, ku ta e departamento antes ku ta ta ubiká na GGD i ku tambe a kambia di nòmber, a papia di bai kombatí sangura ku lo transmití malesanan, anto pa asina ei garantisá en todo kaso ku e problema lo bira ménos pa e pueblo di Kòrsou. Awo nos a nota ku esaki no a bira ménos. Nos a tuma nota ku den diferente barionan di Kòrsou esaki a oumentá. Asta nos tin informashon ku den bario di Suivisant, Muizenberg, área di Rio Canario, pero tambe den otra banda, e plaga di sangura aki a bin ta oumentá. Anto esaki a bin ta oumentá pa mil i un motibu. Nos ta bisa, laga nos tòg wak kon huntu nos por yuda e gobièrnu di Kòrsou pa asina e nos bin ku solushon konstruktivo na bienestar di e pueblo. Nos no t'ei komo parlamentarionan di Movementu Futuro Kòrsou pa trese puntonan dilanti sin ningun solushon. Nos ta kere firmemente tambe ku mester bin ku puntonan di lansa, pero tambe solushonnan na bienestar di e totalidat. Pero esei ta kita ku. komo parlamentarionan responsabel nos ta vigilá, kontrolá, koordiná i hasi nos trabou. Anto tin bia nos ta krítiko, pero nos ta krítiko pa asina ei e gobièrnu por komprondé ku e tin ku hasi su tarea. E ta e gobernia, e gobièrnu yamá pa sirbi e pueblo di Kòrsou. Manera mi a bisa siman pasá den e programa, na momento ku bo skohe pa tuma un funshon públiko, bo a skohe pa sirbi e pueblo di Kòrsou. Anto ora bo skohe pa sirbi pueblo di Kòrsou, bo tin ku sirbié di tur forma ku ta posibel. Pasobra e gobièrnu aki t'ei na bienestar di pueblo promé ku tur kos. Anto e tin un krea un balansa. Naturalmente ku bo ta bin ku medidanan popular i tambe medidanan impopular, pero semper den balansa. No por ta asina ku bo ta bin ku medidanan impopular, horka un poblashon, horka un pais, sin krea un balansa. Asta na momento ku bo ta bin ku medidanan impopular, bo tin ku splika pueblo esaki anto pa komprondé ku mirando e situashon kiko bo tin ku hasi si òf no. Pero bini ku medidanan sin duna splikashon, anto indiká na nan, no, si mi no hasi esaki, mi ta haña Rijkswet riba mi, òf si mi no hasi esaki, mi ta haña mi ku problema ku CFT, bo no ta apto komo gobernante pa sirbi un pais. Pasobra ora bo ta sirbi un pais, bo tin ku mustra e pueblo di Kòrsou ku bo t'ei pa traha su bienestar. Anto asta tin kaminda ku bo tin ku mustra e pueblo kon huntu bo tin ku kana pa trese kambionan na bienestar. Pero no por ta asina si ku komo gobièrnu di Kòrsou, no por ta asina si ku komo gobernante bo ta keda malu ku esun ku a vota pa bo i bon ku otro. Bo ta bai mas leu. Ta imposibel ku bo no ta keda bon ku e grupo ku ta esun yamá pa bo tei kaminda bo ta sintá. Pero esei nos por papi'é komo frakshon di MFK. Esei abi por papi'é komo un parlamentario. Nos por papi'é komo miembronan di frakshon di MFK ku a bai un elekshon habrí i a wòrdu skohé. Pero tin ministernan ku ta ei abi por papia esei, pasobra nan a wòrdu butá na posishonnan klave sin a wòrdu skohé. Anto e ora ei nan ta trapa i sigui kana bai, pasobra no hende a skohe nan anto. Pero nan ta den un posishon pa sirbi, anto nan no ta sirbi pueblo manera mester ta. Bo ta haña bo si ku tòg aki aya algun ke hasi algu na bienestar di pueblo, nan ke sirbi, pero nan ta haña nan obstákulonan den partidonan ku no ta yuda nan. Bon bini meneer serka nos akinan. Lòt nan ta na bo disposishon. Bon bini meneer. Suerte. Ambo akinan nos haña dos kabayero nèchi mas huntu ku nos aki a drenta den sala aki pa kumpra nos lòtnan serka nos. Meneer, masha simpel. Kuater lòt di sinku florin. Shete lòt pa bintisinku florin, dies lòt pa trintisinku florin. Kòrda bon di un dama bunita einan ta sirbi bo. Dorothy, mi kolega t'ei, nechi para einan ta sirbi nos hendenan ku ta bin serka nos. Anto boso sigui drenta serka nos pasobra nos t'ei te ku dies or di anochi i mas pa bende tur e lòtnan ku nos tin. Pa bai bèk riba e punto di awenochi, mi pueblo di Kòrsou, nos ta ban bèk riba e plaga di sangura. Anto basá riba esei, a bini ku algun punto masha importante. Anto m'a hinka nan den un karta, kaminda ku esakinan a bira e preguntanan ku mañana ainda, na mi humilde opinion, Minister Whiteman ta haña pa kontestá. Anto gustosamente nos lo warda riba e kontestanan pa asina ei nos por informá pueblo bèk riba e kontestanan ku Minister a duna. Un bia mas, mirando e preguntanan, mirando tambe e profesionalidat di e Minister, Mi ta kere ku e preguntanan ta wòrdu kontestá hopi lihe. E promé pregunta ta, Ta bèrdat ku e plaga di sangura a oumentá den algun barionan? Barionan manera Suivisant, Jaro, Otrabanda. Ta bèrdat ku den e barionan aki tin un oumento grandi di sangura? Dos pregunta, Ta bèrdat ku no tin sufisiente personal na GGD pa por kumpli ku e demanda pa kontròl, atendé keo i spuit sanguranan? Kibè nos a komprondé ku na GGD tin un grupo grandi di personal ku a bako penshun, hendenan di taya, kapas, ku hasi trabou pa hopi aña. Pero lamentablemente den gobièrnu ainda no a yega pa implementá e edat di seis sinku. Anto esei a pone ku hendenan a baha ku penshon ku nan 60 aña. Anto e grupo ta un grupo grandi ku tabata traha den e departamento di TAZ, kaminda inderdat tin ku hasi trabounan. Anto e grupo ei tabata un grupo ku ta hasi kòntròl riba kaya, nan ta atendé keonan den kantor, pero nan ta spui tambe kontra di sangura. Awor m'a komprondé ku tin un total di kuater persona so ku a keda tras. E trabou ta bira segun mi muchu hopi pa e personanan aki so. Ta bèrdat ku no tin sufisiente personal na GGD? E di tres pregunta ku nos a puntra e minister den pasado, den tempu ku mi tamba fungi komo minister. Nos tabata usa un grupo di hóben, nos ta yama nan muggenbestrijder. Kaminda nan ta bai kas pa kas den diferente bario, papia ku e habitantenan, splika nan kiko ta lokual nan tin ku hasi. Ke mei preventivamente e grupo tabata drenta bario, papia ku habitantenan, bisa nan tapa nan ember di awa, tapa nan barí di awa, bòltu tayer, pasobra bia awa ta keda para den e tayernan. Ke mei hasi diferente kosnan básiko pa minimalisá e riesgo di dengue o e riesgo di awendia di chikungunya ku por hinka nan den un problema mayó. Ke mei di e grupo di muggenbestrijder ei, minister tin intenshon di bin kuné bèk òf hasi algu pa e grupo aki por bin yuda e grupo chikitu ku a sobra den GGD? Kuantu ta e kehonan registrá? Pasobra ora hende ta manda keho aden. Bo ta haña kehonan. Kuantu keho tin registrá? Bo ta haña keho di habitantenan di Kòrsou, pero bo ta haña tambe hopi hendenan ku ta keha, ku ta bai dòkter di kas, ku ta bai kue sanger. Te mira kuantu bo tin na keho total pa loke ta trata e plaga di sangura aki. Kuantu di e kehonan aki gobièrnu a solushoná? Pasobra ta bon pa ora tin keho, pasobra e ora bo sa tambe ku tin un grupo aktivo ku ta e poblashon di Kòrsou ku ta yuda, pero e kehonan aki, kuantu di nan gobièrnu realmente solushoná? Kuantu bario a entregá keho? Mi ta kue pa barionan. Tin diferente bario a entregá keho. Kuantu e kehonan ki ta pa bario? Kuantu hende na Kòrsou ya a konstatá vírus òf síntoma di dengue òf di chinkungunya? Kuantu di nan esaki ta? Kual ta e medidanan di prekoushon ku minister a tuma pa minimalisá e problemátika di sangura? Kimen nos ta kòrda dia nuebe di aprel minister a skohe tempu ei pa spuit den e área di Ref. Anto nos ta kòrda tambe ku na medionan di komunikashon den luna di ougùstùs a indiká ku dia nuebe te ku diesun di augùstùs lo bai spuit den bario di Suivisant, Muizenberg etc. Anto a spuit den e barionan aki. Awor e spuitmentu a yuda? Los banda di e spuitmentu a bini ku otro forma pa informá. So nos ta kòrda ku na momentu ku a spuit ta nuebe di aprel, e tempu ei no a atvertí e poblashon adelantá, pero ya esei ta pasado, nos ta bai awor den presente. Minister tin un plan òf un informashon general di prevenshon kaminda lo bai pasa na radionan, na televishon pa atvertí i informá e poblashon pa asina nan ta na altura kiko tur nan tin ku hasi pa prevení. Pasobra prevení semper ta bon. Kampaña di prevenshon, kampaña di informashon semper ta mas ku bon bini. Kual momento òf kual forma chinkunguya a yega Kòrsou? Ta importante pa sa. So na momento ku bo sa di kual forma chinkungunya a yega Kòrsou, E ora bo sa tambe di unda el a bin, sea ta hendenan ku a biaha bin nos pais òf ta kosnan otro ku por a sosodé, pa asina ei den futuro bo por minimalisá e problema aki. Ta bèrdat ku e grupo kaminda tin mas síntoma ta na Otrabanda, Ijaro, Suivisant i Muizenberg? Pasobra nos tur ta kòrda ku den área di Otrabanda nos tin un grupo ta grita indikando ku nan tin problema. Pasobra tin un grupo grandi di hende, pashènt, ku ta den hospital, ta bisa bo ku tin problema pasobra e hendenan ku ta bai wak den hospital ta sintá pafó ku tin e problema aki ta bisa bo tin aki sangura ta keda piká bo efó ba bai wak hende ba bai wak pashènt na hospital sangura ta piká bo ku Dios di ta basta efó. Awor e pashènt ku a kaba di operá òf ku a kaba di hasi un ya algu na trata na hospital einan Su man por ta ta un tiki slow ainda, e kurpa ta un tiki krekeché. E sangura ta pik'é sin stòp. E ke hisa su man na laya bati nan un ratu òf e ke pa un hende yud'é. Pero hopi bia e doló ku bo tin despues di operashon ta pone ku por ta e sangura ta haña mas chèns pa piká bo ku abo ta haña chèns di kit'é riba bo kurpa. No ta p'esei ta importante pa sa ku inderdat den e área di hospital ei tin e problema ei. Kiko e Management team, e bestuur di hospital ta hasi pa minimalisá e problema aki. Pasobra te ku awe nos tin un grupo di hende ta bisa ku no den e área di hospital tin e problema mayó. Awe mi mester bisa si sinseramente ku ayer ora mi a kòmbersá ku Minister Whiteman, el a bisa señora Constancia òf el a bisa nos tur ku ta presente ku inderdat bo tin e mangrovenan na otra banda, anto naturalmente bo tin e awa ku ta keda para pasobra pa pueblo di Kòrsou tuma nota Kaminda tin para ka awa ku ta pará sin ta sirkulá, bo tin e problema mayó pa loke ta trata e sangura ku ta brui i e webunan ku ta keda. I si bo no tin un òf otro solushon, bo ta keda ku e brote di sangura den e área ei ku ta e sintomanan. di dengue i chikungunya, pero tambe ku tin e problematika di e sanguranan na un kantidat grandi ku ta molestioso pa e poblashon. Anto den mesun rosel a bisa tin ku limpia e área ei, limpia e awa. Anto ora ku e awa ta limpi limpi, ta e ora ku bo por habri pa laga e awa sirkulá. Anto e ora ei nos ta komprondé e ora ei ku e solushon ta e ora ei, limpia e área, limpia e awa, anto pa asina ei despues laga e awa sirkulá. Pero realmente ta sosodé? A kuminsá kaba ku e limpiesa di e awa? A kuminsá kaba ku e limpiesa di e área? Nos tur sa kuantu di nos hendenan ta gusta kana. Hopi di nan ta kana den e área di Koral, di Ref i bandanan. Hopi di nan ta bai den hotelnan na Marriott patras i na Eclair. Pero te ku ainda tin un grupo ta bisa bo, Hombo, e sanguranan dia pa dia ta bira mas. Anto, kiko tin e ora ei di gobièrnu di Kòrsou pa bin ku prevenshonnan rígido pa minimalisá e daño ku ta wòrdu kausá aki? Kuantu ta e kasonan di chingunkuya rònt Kòrsou? Ta bon pa nos sa, pasobra por ta ta unu, ta dos, ta dies, ta 20, pa evitá ku na final di e programa aki e poblashon kere ku mi ta eksagerá. Mi ta bisa ta bon pa nos haña informashon adishonal kuantu e totalidat ta pa asina ei nos no ta ei pa spanta e poblashon pero pa informá e poblashon anto pa asina sa kiko nan tin ku hasi pa minimalisá e problema aki. Tin pashènt den hospital ku ta hospitalisá n'e momentu aki ku tin e síntoma di dengue i chingungunya. So por ta tanten e ta den, e no por move, el a kabi operá, el a wòrdu piká, e tin e síntoma si òf no? Pa nos sa ku den hospital tambe ku tin un grupo ku tin e sintoma di chingungunya i dengue aki. So ta importante. Pasobra si el a pika un hende na hospital, ke bai pika un otro kolega tambe na hospital, e ta bira un problema. Kual ta e medidanan ku gobièrnu ta tuma pa e área di Otrabanda? Ora nos wak Otrabanda, bo tin hopi turista, bo tin kasnan di famia, bo tin hospital. Kiko spesífikamente ta hasi pa e pashènt? Pa e habitante i e pueblo den su totalidat ku ta biba den e área di Otrabanda. Gobièrnu ya a kuminsá ku e proseso pa solushoná e problema di awa ku ta pará banda di hotel Holiday Inn. E pueblo di Kòrsou por ta trankil? Mi ta puntra e minister den e preguntanan ku e ta haña mañan meinta. E pueblo di Kòrsou por ta trankil? Gobièrnu tin e problema bou e kòntròl? Pasobra si gobièrnu bisa e tin e problema bou e kòntròl, ta nifiká mesora e ora ei ku e pueblo por ta trankil. Pasobra e problema ta bai control y ta nifica cu solucion no na caminda. Cual ta e accionnan concreto mará na seguridad di poblacion? Pasobra bo bisa bo tin e bai control, anto bo mester tin un plan di seguridad cu ta minimalisa e problema. Pasobra laga nos papia di e spuitmento. Ora bo papia di e spuitmento, bo tin e likido cu ta permitrin. Permitrin ta un likido cu bo ta ser usa cu ta dañino pa salud di hende. Anto ora bo spuit e, hopi bia bo tin ku bisa e mucha keda paden, no sali pafó. Ora ku e trùk pasa pa spuit, bo tin ku bisa e habitantenan keda den kas. Despues di e sinku minüt nan por habri nan bentana. Ke men bo ta bisando nan ku e líkido aki ta dañino pa salú di hende. Anto ora ku mesun kos ta bisa pasobra bia pasá dia nuebe di aprel a spuit ku e mesun líkido aki na otra banda. Anto a bisa nan ku e no ta dañino pa salú di hende. Aw pa straño ku por zona. Dia nuebe di agosto te ku diesun a bolbe spuit. Pero e biaha bo ta bisa hende keda paden, no sali pafó, e ta dañino pa salú. Ken bo ta bisando eigenlijk ku eigenlijk e ta dañino pa salú di hende. Nos tin hopi oportunidat tambe pa subi riba Google, wak e, ta mira kiko ta e efektonan di e likido aki. Anto riba Google ei bo mes ta mira i bo ta bisa Miñó no e spuitmentu òf miñó no e líkido ei pa spuit, pero hasi uso di algu otro. Anto teniendo kuenta ku e flit venenoso aki, ku ta e permitrin, ku ta ser usá, gobièrnu tin intenshon di sigui us'é? Pasobra si bo ta bisa, si bo kontestá mi pregunta 22, ku komo gobièrnu bo tin tur kos bai kòntròl, Anto si bo ta bisando mi, bo ta mara esaki na un seguridat p'e poblashon, ta nifiká ku bo no ta bai usa e permitrin mas, pasobra esei no ta garantisá seguridat di poblashon. Ta konosí ku tin un sangura tambe ku no ta ku ta biba eigenlik paden. Awor, p'e pida ei mi ta laga dòkter bini un splikashon masha chikitu. Anto dòkter Dorothy ta splika nos esaki ku masha poko palabra, pasobra Tin un sangura ku nos ta bisa ku ta pika bo, bo ta haña síntoma di dengue i chingunkuña. Awor nan ta bisa bo tin tin un sangura ku ta biba parti paden. Ante pa e sangura ku ta biba parti paden ei no ta biba pafó di kaminda tin mata, pero e ta gusta e lugá paden di kas. E ta bai bo e kama, e ta bai bo e kashi, e ta bai den huki, bo ta hañ'é den plafòn, ke mei tur kaminda un tiki. Awor ora bo sera porta pa esun ku ta paden ei pa bo no pa bo no pa bo no pa no flite, pa bo no hañ'é. Bo a sera tur bo bentananan pa e changura ku ta efó un drenta bo kas pen pika bo. Pa bo haña síntoma di chingunkuña òf bo haña dengue. Awo den kas tin un sangura awo. Ami esei ta pika bo. Un bai spera Dorothy. Skuchando kon bo ta papia mi ta bisa bo e e esei ta bèrdat. Mi ta ta sinta wòrdu ku bo yega na e punto ki pa mi kòrda kuantu sangura ta bai skonde bo den nos mesa ku nos stulnan. Anto Kuantu sangura ta bai skucha bou di nos, ta bai skonde bou di nos mesa ku nos stulnan? Anto e momentu ku bo sera e bentananan esei ta, di bèrdat, aflit pafó, e sangura a keda paden. Anto ki ta pasa? E sangura ta sigui pika bo even gezellig. Anto e ora ei ta bai reservá ku si e tabata tin, e tabata infektá ku e e malesa di dengue òf chikungunya, e vírus di chikungunya òf vírus, e ta pika bo tambe i bo ta hañ'é. Dus ta importante pa nos sa ku esei no ta bo flit, e flitmentu no a yuda. Aparte tambe ku mi ta masha kontento ku bo a menshoná ku e flit ta asina venenoso, mi ta kere mihó nos ban na prevení, mihó nos ban na prevení. Pasobra mi un punto ku mi ta kere ta importante pa nos menshoná, ora ku bo flit no pa sera bentana, e flit ei a kai riba tur bo stulnan den den balkon, El a kai riba bo koehonan di bo yunan, el a kai den baki di kumida di bo bestia di kasnan. Okey? Anto nos no a kòrda pa bisa ku nos no por laba nan promé ku usa nan. El a kai riba bo outo, bo ta bai, bo ta mishi ku bo outo, el a yega na bo man tambe. E man no ta bai na bo boka, bo tambe ta bolbe hañ'é atrobe. Ke mei di e venenoso di e e veneno ku e e ta wòrdu vlieg kuné, e ta malu, e ta dañino pa nos. Ke mei di ora ku bus'é mester, bèrdat, Bai splika duidelijk ku no ta kon pa bo pa bo hasi, bo no mester us'e, bo bo no mester us'e pasobra e kos ei ta dañino, punto. Awor dòkter, si mi tende dòkter papia ku ta esperto riba e tereno, ke men ta nifiká ku preveshon ta mihó, tòg? Preveshon ta shen mil bia mas mihó. Anto. Awor wak, si Kòrsou tabata un pais asina riku, anto nos por a kumpra un tipo di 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 flit ku nos ta mata e sangurenan ku no, pero e kos ei ta super karu. Eigenlijk un flit eigenlijk no ta dañino pa salud. No ta dañino pa salud. Nos por a pus'é un flit di a base natural ku no ta dañino pa salud. Pero e ta asina karu. Awor, oke, nos no tin di tantu sèri. Pakiko nos no ta prevení? Den mi chikitu mi ta kòrda bon bon ku ta tin un par di meneer so pasa bisa bo bòt di awa, bòt di kono ku tin awa den dje, tapa bo ember di awa. Nan no tin ku no bisa awor. Si bo tin rimba, tira piská den bo rimba. Si bo tin drùmsnan ku ta faha awaseru pa bo muha bo matanan, tapa nan ku un nèt. Unda e manera bo ta nan no ta traha mas? Mantene bo pregunta ku bo a hasi. Bèrdat, unda nan ta? Anto esei ta Esei skapa ta nos sè, sistema. yuda Anto, nos. sí, na televishon, na radio, siña hendenan pa prevení. Siña nan limpia kurá, siña nan ruim op tur kos den kurá kaminda ku sangura por bai sinta forma nèshi i brui den dje. Bal la pena, anto e mesun kos ku antes, tira e piskánan bèk manera den renbak, tira nan tambe den e awanan ku tin pará den diferente bario, awor nos no papia ku nos hendenan si pasobra nos bende piskánan. Bo tin e problema atrobe. Pero e ta bèrdat, ami si ta pensa ku nos tin ku ban pa konsientisá nos pueblo ku nos por prevení i si nos prevení tur biaha ta mas mihó ku no kura. Anto nos chikitinnan awo pasobra hopi biaha nan no ta ni bewust kiko tur e peliger por ta, kiko nos por hasi foral pa e grupo di chikitin ei, speelsgewijs, stapgewijs, un forma. Stapgewijs tambe nos por siña nan tambe tur e pida pida kosnan aki. Un di nan nos tin ku siña tambe ku ora bo kaba un hunga bai paden ku bo koe hunga. Kuantu dia nan ta laga nan bakinan keda pafó? Un tiki awa spat e awa keda para den dje. E sangura ta pasa manera mira un lag di awa ta kla pa brui den dje. Awor dòkter, un otro pregunta. E síntomanan di e persona ta bin dòkter, e ta sinti su kurpa malu. Kon dòkter ta nota ku tin algu ei ku ta robes? Mas aki ku ta e kos hopi kon pa bo bisa difísil ta ku eigenlijk tantu dengue, chikungunya nan nan síntoma ta kuminsá meskos ku gewoon grip. Ke men un nanishi ku ta kore, un garganta ku ta kishikí, un wowo ku ta kore awa, un doló di kurpa. Anto ta di segun ku tempu ta bai ku bo ta ripará hepa e kos aki no ta kita asei manera un normal grip ta kita den dos tres dia. Bo sa bo ta mira ke ta bira mas pió ke síntomanan ta mas intenso e momento ei ta e momento ku e komo médiko bo ta pensa no awor a mira e shon ki prek riba chikungunya anto pa wak ta kita ta. Naturalmente bo por hasi ta dengue tambe pasobra mi ke ta masha importante pa nos pueblo sa ku dengue e viro di dengue ku esun di chikungunya nan ta manera ruman ku otro nan parse otro masha hopi mes. Anto esei ta pone Nan ku por ora dor kruis otro nan tambe ta dor. kruis otro. Esei ta pone ku ora bo manda e persona laboratorio pa bai hasi un tèst, nos a tene un problema. Pasobra, por ehèmpel, e tèst ku bo hasié na Hulanda, e ta sali sèt, sea ta chikungunya e ta òf nò e no ta chikungunya. Serka nos ora bo ta hasié, e ta sali dubieus, ku men bisa no ku ta traha den tereno di laboratorio pa komprondé e médikonan mas mihó. Pero e ta komo sali dubieus, ke meri e no ta positif ni e ta negatif. Bo por bisa ta kiko ta. Anto ora ku bo bai wak ta pa motibu ku tin kruis, loke nos ta yama kruisreaktie. Ta nifiká ku e tèst pasobra e e dengue tambe t'ei. Ke meni por ta ora bo bo sinti bo kurpa malu, ora bo bai dòkter, ora bo hasi bo laboratorio, no nesesariamente mesora bo tin ku hasi, bo ta haña un resultado. Ke meri resultado ei, Kòrsou tin un mand'é Hulanda? Nos tin ku mand'é Hulanda pa nos bai haña un un kòntròle di dje. Pa nos por sa sali afó sigur ta kiko e ta. Dus esei ta dura hopi. Te ora ke bin Kòrsou ya mi kier sa e. No, pero mi ke duna un bon notisia si, chikungunya no ta mata bo si si. Ah, danki Dios. Meskos ku dengue e no ta mata bo, un kos si bo tin ku purba di evitá, prevení e e e símptomanan. Ke mende e ora ke hende tin símptoma bo ta dun'é di bèrdat remedinan ku ta kita e kentura, ku ta kita e doló i bo ta pidi pa e sosegá su kurpa mas tantu posibel, laga e bebe sufisiente. Eseinan ta kosnan pa e hende por purba tene su mes mas mihó posibel i na moda ku e kurpa mes por bringa e vírus pa e por por su kurpa mas mihó. Hopi great, hopi great. Nos a bini un señora mas ta drenta serka nos. Señora bon bini serka nos pa kumpra nos slotnan. Suerte ora señora kabi kumpra. Homber, bon bini serka nos. Nos ta kontento. Mira ki hende ta drenta sali, drenta sali. Enton nos tin un tema masha importante. Tema di, Bon nochi Dushi. Kos bon? Bon, pasa un bon anochi. Anto suerte. Hola mi man, danki mi amor. Tu kos bon, tu kos bon. Ku laga. Aha, tu kos bon. Bien, tu kos bon. Suerte. Para bon, ku ta dos para un pa mi. Nos ta duna seka nos aki a drenta ku masha amor sali bai. A kere bai sin duna mi un man. Nan a duna mi un bon man seka nos aki nan. Anto un man di suèlt mi a duna nan tambe. Bisa nan succes p'e dia awe. Pa nos bai bek un ratu, dòkter. Pasobra mi ta bisa, ya, nos tin e tema aki. Anto hopi bia nos nos por bisa. Nos ta purba di haña mas informashon posibel pa nos duna informashon tambe na e pueblo di Kòrsou. Pero pa nos di bon dòkter tambe ta ei awe den sala huntu ku nos. Anto ta importante pa hende komprondé ku e vírus di dengue i chikungunya no ta mata hende, pero pa bo no hañ'é mes ta mihó bo prevení. Anto prevení ta nifiká mihó prevení ku lamentá. Anto bo no por pasa. Esta Sí, bo. esei bo tin ku ban bringa na dje. Mi tin ku bisa si aserka pasobra bo ta tin hende bisa, e si, pero mi tambe ta ta hopi malu te mi bai hospital. E ta bèrdat. Tin bia bo tin e parti ku mi ku e e viro por hasi e hende asina malu ku e ta bai bira ma e ta bai haña ku nos yama hemorragische Vlek kòrá. Sí, e vlek kòránan. Sí. Bisa na papiamentu. Mi no sabi e palabra médiko. E meme ta haña poko kentura haltu anto ku vleknan kòrá riba su kurpo. Anto esei ta e personanan ku den nos así nos ta hasi un chèk tèst di tèst di sanger pa nos por mira i si nos mira ku esei ta e kaso nos ta laga interná e persona aki. Esei ta pa wak ku tur kos kana bon. Grasias na Dios mi tin ku bisa ku ta dos aña pasá mi tabata tin dos tres hende ku mester a drenta hospital pa motibu ku nan tabata infektá ku e virus di dengue ku a ataká nan asina fuerte. Pero e de laste dos añanan ta hopi mas rustu. Amo Satan sea surdu nos ta bisa na boca sa mi. Dokter danki pa e tempo, danki pa e informacion. Sa anto mi tin sigur e oyentenan cu a scucha ta hopi contento cu e informacion aki, pasobra en todo caso e informacion aki ta yuda cada un di nos habitantenan di Corsou, cada un di nos fiel oyentenan. pa yuda nan mes pa minimalisá el rísiko ku por tin pa haña dengue òf chingungunya. Awor, dòkter, promé bo bai, unda nan a saka e nòmber chingungunya? Dòkter no sa, no? No, esei ta koe e nòmber di teoria sientífiko. Loke ta pasa ta ku ora ku un malesa sali nan ta bai busk'é i semper bo ta haña un nòmber sientífiko, anto ta esei ta Sí, wòrdu sí, usá. te nos espertonan ta bin ku e Nos nòmbernan espertonan ta di bin ku e kompliká. nòmbernan di Pero aki masha bisa mi ta tin ku train e nòmber ei, chingungunya. Chikungunya. Chin. Ma tene ku bo no a menshoná eso di Ebola, pero Ebola ta e tambe ta e un keda bon ku nos kontestá ku kisas nos pueblo tambe di Ebola. Ebola, Ebola korekto, ta esun ku korekto. ta wòrdu nos ta tende hopi di dje na Afrika. Kòrda ku Ebola ta hopi mas komo ta bisa peligroso ku tantu chikungunya komo dengue. Pa motibu ku e momento ku un hende ta infektá ku Ebola tur su Likidonan di su kurpa, ke men di su awa di wowo, su nanishi ku ta kore, su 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 skupi, su sanger, su urina, tur ta infektá e momento ei. Ke men di ku bo mishi ku e persona i e chèns pa bo pega kuné ta masha grandi. E Ebola i si ta unu E ku por. Ebola ta algu hopi, hopi besmettelijk, komo ta bisa tambe. E ta Peligroso, e e por ta pega. pega masha fásil mes. I e ta, bo bo mester imaginá bo mas o ménos manera tempu ku ta tin e grip di di para. Sí, Na Kòrsou, sí. ku komo médiko, ora ku un persona, un pashènt tin, nos ta sospechá ku tin grip di para, bo mester bai bisti kompletamente un paña manera ta Korekto. astronauta Bon ku ta. señora, danki pa bini, tur kos bon? Sí. Bo tin ku bisti algu manera un un pak di astronauta, mas o ménos, Sí. bo ta un idea pa bo por bai bishita e persona na kas i pa bo por saminá e persona. E bolá tambe ta algu asina. Pero e e e bolá ei no ta na Kòrsou si no? E no a yega Kòrsou, Ya tabata mi nos spera ku no ta yega Kòrsou, pero e forma ku e ta asina Tan sensual besmettelijk, atrobe. ku e ta pega asina lihé, bo tin ku paga tinu i higiena ta e kos di mas mihó ku nos tin Sigur tene sigur, kuenta. sigur sigur. Danki dòk. Aki informashon tur afó nos tin aki nanan. Awe nos tin dòr di Jan Esperto huntu ku nos aki. Ta duna nos tur informashonnan balioso aki shonnan. Mi tin sigur ku bo a kue bo pèn, bo a kue bo blachi, bo a skibi tur lokual ku dòkter a trese dilanti. Anto mi tin sigur tambe, pasobra bo a hasi dos ku awoki, bo por bin personal pa bo haña señora Dorothy pa bo haña informashon. Anto una bes bo ta aki, bo ta aprovechá ku nos lòtnan tambe serka nos, kuater lòt pa diesinku florin, shete lòt pa bintisinku florin, dies lòt pa trintisinku florin. Anto ta dos para bo di na un tiru. Bo tin señora Dorothy. Deme dos, dos den un. Bo ta kohe dos den un. Señora Dorothy aki nan presente pa bo haña informashonnan. Por ta ku bo yu tin un keintura, e tin un grip òf e tin un síntoma ku ami lamentablemente mi no tin e mi no tin e profeshonalismo pa duna bo, pero mi tin e kolega huntu ku mi ta splika bo nèt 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 kiko bo tin ku hasi. Pero bo por ora bo ta aki tambe mesora nos tin e lòtnan akinan. Mira aki, Sala ta drenta yena ta drenta y sali drenta sali drenta sali nos tin nos awanan di lovers nos tin nos lot nan a keda hunto cu nos nos tin colega Dorothy tambe cu ta si bo ke mas informacion nos tin nos pasapalonan di Gilba Catering cu no ta masha hopi mas pero toch tin un par si acaso bo ke algo di come anto corda bon ta uno nos por duna cada un hende bay cune pasobra ta un limitacion tin no tin hopi pero mi no por gaña. Nos ta mira den ta drenta, sali, risibí informashon i nos ta sigui pa loke ta trata e programa ku nos tin awe nochi. Bon, un otro pregunta ku mi mes tabata tin, anto nos a nota tambe ku ora mas e pregunta ei, dòkter a keda ripití esaki, dòkter Yang a keda ripití esaki kada bes, prevenshon. Awor, prevenshon kon? Masha simpel mi pueblo di Kòrsou. Anto aki atrobe bo ta mira kon nos komo frakshon di MFK, komo nos komo parlamentarionan di MFK pero tambe miembronan di MFK ku ta riba nos lista ta preokupá ku e situashon pero tin solushon tambe. Anto solushon ku dòkter Tamba trese dilanti ta ban prevení. Prevení ta masha simpel. Ban ta franko, ban ta honesto ku nos mes. Bira kara wak si bo ta den kas ta wak televishon òf bo ta den kushina ta laba tayó òf bo ta sinta den balkon un ratu ta disfrutá di e ambiente fresku, wak rondó i bo. Bo tin un tayer mal butá yená ku awa? Bo tin un barí pará sin ta tapá? Bo tin baki awanan pará ta wak bo? Bo tin diferente artefakto mas ku bo no ta usa ku ta den gewoon den bo kura i kas ta fangu awa sin tin mester? Bo tin un renbak habrí sin tin piská den dje? Bo tin matanan ku ta awa pará den dje sin ta hasi nada kuné? Tende bon ku tur esakinan. ta riesgo pa bo haña e malesa di chikungunya i dengue. Ke men di manera bo hisa kara wak tur e lokual nan bo a trese dilanti, bo ta tapa loke bo por tapa, benta afó loke bo por benta afó, anto hisa un par di kos warda ku bo por warda. Pasobra esaki ta nifiká ku bo ta saka e riesgo aki for di bo kura i kas. Bo ta saka e riesgo aki for di bida di bo yu, bo ñetu i bo otro demas famianan ku ta biba na kas. Ora bo hasi esaki bo ta garantisá ku bo no daña e vírus di dengue i chikungunya. Ban yuda hasi esaki. Awor bo ta bisa nos tin proyektonan ku ta bisa ta basta ku kriminalidat òf ta basta ku atrako, ta basta ku problema, pero nos tin tambe awor ta basta ku sangura. Anto na momento nos papia ta basta ku sangura, abo mes por eliminá e atrakadó ku ta e sangura ku ta den bo kura i kas. Pasobra ora ku e atrakadó ku ta e sangura ei ta den bo kura i kas, e ta hasi bo daño na bo salú. Ta nifiká, manera bo bo ta tendé mi aki, mi ta rabia si bo lanta un ratu, benta afó loke bo por benta afó, tapa loke bo por tapa, yama GGD mainta pa den bo renbak, bo benta bo piskanan, Anto e lokonan ku bo por benta afó ku ta e tayernan komo di nadias ku nan eliminá nan den bo kura. Ban prevení. Anto mesun kos ta bai pa Ministerio di Salú. Dòkter Yang a bisa woi, si bo bin ku un otro flit ku ta ménos dañino pa salú, e ta kostoso. Ke ta nifiká, si mi komprondé Dòkter Yang a bon, ke mendi ku mañan mainta Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa mester bai manera ku un baul di piská. Bente piskánan aki den e área di Holiday Inn. Kuminsá limpia e área ku tin e awa parai. So hopi bia ta awa pará ku no ta sirkulá. Ta problema. Ta nifiká ku mañan mainta Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa tin trabou. Pasobra nan benta tur e piskánan den awa, kishonnan, kòrda bon piskadónan, e piskánan ku ta bai benta den e área na Holiday Inn i den nan awanan ku tin awa pará, no piska nan. Si ora bo piska nan e problema ta bira mayó. Laga e piskánan aki pa asina ei nos por minimalisá e riesgo i e problema di dengue i chikungunya. Si na bo kas bo tin un renbak, bo ta pidi yama GGD pa lo bin benta para piská pa bo den bo renbak. Tapa tur kos ku bo tin, minimalisá tur riesgo ku por tin den bo kura i kas, evitá ku e yu, e ñetu òf bo mes por haña e keintura, e doló i kabes, e doló ku i kurpa, doló i wesu ku nos ta papia di dje. Pero promé ku esei tambe tin un kos masha importante. Na momento ku bo minimalisá e lokenan ku bo por evitá den bo kura i kas, na di dos lugá bo kura ta bira limpi tambe. So hopi bia si bo wak bon ta sushedat, kosnan pará inesesariamente ku bo no ke benta afó, ku eigentlik ta trese bestia, muskita, sangura, djaka, malesa, sushedat ta trese problema tambe pa bo salú. Ke mende ta basta wo ku hopi potoshi, ta basta wo ku hopi problema, ta basta wo ku e plaga di sangura, purba na minimalisá tur esaki dor di prevení. Anto e preve e medionan di prevenshon nos a trese dilanti kaba. Anto mi tin sigur si bo hasi tur lokual nos a trese dilanti, e daño ta bira ménos, e problema den bo kuroi kas ta bira ménos. Pueblo di Kòrsou, den tur kos ku bo ta papia, tin e parti alegre tambe. E parti alegre serka nos aki den sala ta nos hendenan ku ta drenta sali, kumpra nan lòtnan i asina nan tin garantia tambe ku nan ta gana dos outo. Pues e parti mas ku mi ta gusta no ta momento ku ta pasa e propaganda. Nan ta bisa sinku florin dos outo, sinku florin dos outo. Awor tin par mucha masha chikitu ku ta mi subrinanan, ora ku mi ta biniendo aki nan ta mi tanchi, ora bo yega nan bisa pa mi sinku florin dos outo, sinku florin dos outo, nan ta kere pa mi ripitié atrobe. Cuatro lot pa diescinco florin, shete lot pa binticinco florin, dies lot pa treintacinco florin. Tene aki ta dos auto nobo nobo. Si bo pone dos autonan aki huntu, ta casi sesenta mil florin bo tin na auto so. Anto cu bo cumpra un lot so, ainda bo no por gana e auto aki. Awor bo ta haña dos auto pa cinco florin. Awor, por ta bo ta bisa bon ke inter dos auto? Bo ke regalá mi un? Tambe ta bon. Pero si bo no regalá mi un, tambe ta bon. Bo ta kumpra dos outo, djaluna bo ta kore esun, djamars bo ta kore otro, djaluna bo ta kore otro. Anto despues bo disidí bo ta lòt un keda ku un. Kibera esei ta bo ta disidí ora bo gana e lòt aki. Anto mi ta kere ta bon pa bo bini, pasobra mi ta mira un lòt òf diferente lòt òf buki di lòt riba e mesa aki. Ku mi ta duda ku ta bai sobra mas. Pero si akaso sobra, bo tin e oportunidat di e maraton ku nos ta organisá dia 23 ku 24 di ògùstùs. For di nuebe or di mainta, seka nos aki na sede di MFK, bo ta bini na nos maraton ku ta kuminsá for di nuebe or di mainta i ta kaba te lat den mardugá di 24 ayá. Ke men di 23 di 24, maraton pa bo bin kumpra bo lòt. Maraton pa bo bin kumpra bo lòt pa sinku florin pa bo gana seka nos. Pero kereni, bo ta kumida mira e lòtnan ta bai aki, ta mihó bo kumpra bo lòt awe pa evitá tur problema ku bo tin. Ta nifiká, nos tin sinku minüt mas den aire, dies or ta segi bati, shonnan, mi ta kere nos ta akinan te kuarto pasá di dies, despues di esei bo tin ku bini tòg maña mainta. Nos ta ei te te kuantu or nos ta ei? Te kuantu or nos ta ei? Un minüt mas, epa, no, ami ami ta ei un minüt mas, mi a komprondé. Nan ta ei te kuarto pasá di dies, ami ta ei un minüt mas pasobra e programa ta den kaba, pero un bia mas shonnan, si bo tin e lòt bieu ku bo a kumpra serka mi òf ku bo a kumpra serka otro kolega òf ku bo a kumpra na sede, Bai busk'é den bo tas, bai busk'é den bo potoshinan ku bo tin na kas, den saki kason, den e bachi ku bo ta ward'é te paden ayá p'e kasá no sa tin bia. Buska e lòt ei, bin serka nos na sede, nos ta stèmple ku amor pa bo, bo por us'é. Pasobra bo ta kumpra nobo, esun ku no tin òf esun ku ta bisa mi ta kumpra nobo ples mi ta bin ke bieu. Pasobra bo ta haña sla, sla den kue. Na momento ku bo no kumpra Un nobo òf bo no stèmple bieu? Pasobra imaginá bo bo tin un bieu, anto bo no a stèmple, anto el a sali, bo ta haña sla den due. Ke men di bin ku bo bieu stèmple, kumpu nobo. Ke men bo ta den nobo i bo ta den bieu. Ke men di sinku florin dos outo, sinku florin dos outo, bin stèmple bo sun bieu, anto bin tuma un nobo. Awor aki tin un meneer ku a kaba di drenta serka nos, Meneer, bonochi! Tur kos ta bon? Bonochi. Bonochi, mi ta bin kumpra lòt serka nos aki. Suerte meneer, tur kos bon. Awor mi ta mira, meneer tin un auto kaba? No, no, mi tin lòt kaba. Meneer tin lòt kaba, meneer ta bin stempel. No, no, mi ta, mi ta kumpra esun ku mi a tende na radio ku ta bisa dies lòt pa trinta i sinku. Meneer tin lòt kaba! Un aplauso! Meneer tin su lòt kaba, anto meneer a tende ku e ta haña Dies lòt pa 35 florin. Meneer ta bolbe biña atrobe si meneer di ganganaso. Meneer tin outo kaba òf esaki? Anto aden ta konta. Anto aden ta konta. Bibu e tata, meneer a guai ta bisa. Meneer tin outo kaba òf meneer ta. Si, mi tin un Kia. Ah, meneer tin un Kia, no meneer tin dos outo bagan aki. Ke mi ta un chèns ei un gosa ka meneer ei. Mi ta duna nietu un. Ah, meneer ta duna nietu un? Si. Meneer ta keda ku un? Anto esun outo meneer ta bende? Esun outo mi ta regala un hende. Ai jo, mi ta sinta meneer tristu aki amo. Ma tene meneer ta duna nietu un, meneer ta keda ku un, meneer ta regala un, mi ta for ke tu bai dje kòk. Ai jo, meneer, suerte, tur kos bon, mi tin sigur ku tur hende ku a kumpra lòt ku intenshon pa gana sinku florin bo ta kumpra lòt, bo ta gana dos outo, bo ta bini ku bo lòt bieu. Bo ta stemple, pero si esei no ta e kaso, ku bo no tin lòt bieu, bo ta bin kumpra nobo serka nos, anto un bia mas, 23 ku 24 tin maraton, fo'i no bori mainta, pero esei no ta nifiká ku bo no por bin mañan mainta ku otro mañan ku otro otro mañan bin kumba no bin kumba nos lòtnan. Tòg, Shervin? Tòg, Dorothy? 23 ku 24 tin maraton, pero mañan Dios ke tambe nan por bin kumpra lòt si awe nan no alkansá. Nan por bin ku balor for tur dia di ocho ora di mainta te tres or di e tardi, te seis or, despensa, mi ta hala mi palabra den ke men di si bo no alkansa awe mas, pasobra nos tin ku sera pa nos tambe bai kasa ku nos famia, bo ta bini ora ei tur e dianan ku ta sobra di ocho ora di mainta te seis or di e tardi. Anto si ainda e pòtmòne no ta e ta un tiki di lèn, Ku ainda bo no a keda kla pa kumpra bo kosnan, bo ta bini maraton dia 23 ku 24 pa asina ei bo kumpra bo lòt. Awor nos ta komprondé ku e pòt mañana don tin ki kansa e dianan aki pasobra ta wega no, ta hopi medida, ta hopi problema, ta hopi atrako, kosto di bida subi, bo skap na bida karo, o bay di seis i nuebe por shento, ke mi ta komprondé. Pero den mesun rosea bo ta bisa tende, bo ta wak un chipi chipi un banda ei, bin kumpra un outo, so bo por hasi doko. Bo por regalá un hende manera meneer ta bisa, bo por bende un si bo ke, bo por bo por bo por rifa un, anto kon bo por bin? Bo òf bo ta bon haña nan dos, bo ta keda ku un pa bo, bo ta bo ta hür un, kon bo e bin bo tin un tiki sèn ku bo ta wanta den e beran aki, te ora. Gabinete Schotte bin bek. Mi ke men, pueblo di Kòrsou, bon nochi, tur kos bon, danki pa ta huntu ku nos i un bia mas, mañan no nos tin lòt di 8 pa 6 i alabes tambe nos tin na nos maraton di 23 i 24. Anto un bia mas, sòru bo kurpa pa evitá dengue i chikungunya. Bon nochi. Nos situashon na Kòrsou por ta mihó. Bo bida tambe por ta mihó. Paso un mihó Kòrsou ta posibel. Skucha nos tur djamars anochi, di 9 or pa 10 or. Tur djaweps di 8 or pa 9 or i tur djasabra di 8 or pa 9 or di anochi. Riba Radio Mas 99.7 FM. Bo por mira e programa aki bibu online via ustream.tv/channel/SchotteGerrit. Skucha i permití nos kompartí ku bo di kon un mihó Kòrsou ta posibel. Reforma pa mihó Kòrsou.